Püha Hieronymus elas aastatel 347 kuni 419. Püha Hieronymus sündis Dalmaatsias, õppis Roomas, vaimustus kristlusest ja ristiti, pühendus askeetlikele harjutustele, suundus Itta, kus ordineeriti preestriks. Pöördunud tagasi Rooma, sai paavst Damasuse erasekretäriks ning jätkates endist mungaelu, alustas pühakirja tõlkimist ladina keelde. Seejärel asus ta Betlemma, kus oli suureks abiks kohalikule kirikule. Püha Hieronymus on kirjutanud hulga teoseid, mis sisaldavad suuremalt osalt pühakirja kommentaare. Suri Betlemmas. Attribuutideks kardinali müts, lõvi, pealuu, liivakell.